cainte. Gudí híomh cairde agus tá fáilte rómh go dtí sráid sem an ar taide fintar agus chun na Ghaeilge, fiche héan, fiche dó. Agus ní féidir leis an Dr Pádraig Ó Léichéine bheith linn inniu ar an drochúir, mar sin de be me héan garrigin í leilis sa caithear don caint inniu. Ba bhhailm sa fáilte críú lenis a chur ribh an Dr Mícheál Hoyne rin na Ghaeilge Coláiste na Tríóide a bheits a caint linne inniu. Bhfuil an cúpla focail ra mar gheall ar nóbert siúil ag Mícheál ar dús. Well, tá agra nua de Irish Grammatical Tracts, trí go dtí a chathair idir láha ag Mícheál faoi láthair, Chicks ó hús an séohíos déige ta'ón a churann síos ar an córas bríthire agus ar dheilbhíocht an naniamach a hebí sa nua Gaeilge clasicach. Siimiar puiblí seachtanúil ar an Chicks sin agus bhí sérálum an sin tas a go mé fáilte róh freastal ar na siimiar sin ach teagháil ganú leis in níon na léachta. Nís cumáile sin tugann sin na cuasaí seo lenas mar léachtóir ar rin na Gaeilge Coláiste na Tríóide ar an tean Ghaeilge, an Ghaeilge gló, cúig dait go dtí 8 dan Díreach, Ceart agus Lort na Teanga agus cuasaí eile nach géad. Nís tá lista fada fuilseachán luite leis comá chéine agus ina más ó ten dalúir seo lenas. I gcóir leis an áú Richard Sharp nach Marin tá Clóliosta Printing in the Irish Language 1571 to 1871, an attempt at narrative bibliography, agus chuir sin na gló sa bliain fiche. Agus an sin an daralóir a tugam an seo na fuil air bardic poems on the MacDiarmada of Ma Lyric, 1377 to 1637. Agus chuir sin na gló sa bliain 2008. Nis hogulomste landsteraier maar te CV 1 fada in Charles Mícheál ag barlumse is liggen de Mícheál heen Lordslin is agus sé an titulatar caint inniu na Clóliosta, Clódóireacht sa Ghaeilge, cuig seachtó héan, go dtí 8 seachtó héan agus chur an fáilte í cealaí roid. Oké, gur míle agad a sin a dhearodín agus mo bhuiachas le locht ag Rúcháin na strathe seo as an gur thuirtum bheith inar damta más go fiú le inniuh. Buineann an chainte mar bhínig garodín san leis leabhar Clóliosta faoi siocha mín an olog 2020. Faoír bhí duine dos na húdar an duine i chéad chuoinig ar le héad de leabhar a chuir le chéile agus an duine a bhaist Clóliosta ar godain. Bhí sé mithe ar lína fídine féinúair go dána sé amach. Seans ná raibh ahanana ige chuideagah ar Richard Sharp agus dá bhrí sin bhhaid an cúpla focail a rá marall ar dúis. Sár scoláide ba Richard rugach i Yorkshire is asana sa bliain 1950 is a caithid. Duine léanta agus bisúil bhí ann. Dáilte sé leabhar stare rathsar an tián beag leister don ilan sciannach agus fós in ochéimi 1967. Agus is mó gnéad a léon na meán íse gur dhéann sé inúcha orthaí. Agus in a bháil ar dúis dur an ocailár na leadan na meán íse ó insí brotanacha, sin na Dictionary of Medieval Latin from British sources. Agus níos déanaí ina olamh le diplomatic in Oxford. Diplomatic sin an stadéir is insí bonnig nos cartan agus mar sin. Chuir Richard anna hím I Clódóireacht na Gaeilge leis agus de measc na bhuiiseachán is táchtaí ar stair na Clódóireacht na Gaeilge tá an talt monachúiseach críimseach a scrí sé I déobh lua agarán diliocht haig Ghaeilge I Húlaháin in imachtaí an acadibh sem líon 2000 is a cethir agad a monster bestseller. Meallach ristard I dro stair a leabhar chláite. In Ireland, tuisc go nehann sé tharaon eile go raibh an tuathás bunibre fós le déanamh sa réimse léinn sin. So, cad atá mar sin sa Chlóliosta sa?
Well, bhí spéisiúr lethe go ristord I láiscríonaí na Ghaeilge sna cnúsaigh go curach le chéile san 8ú agus san 9 ach go háirithe. Agus chuige sin bhíoh sé I círe catalóga cainteanna a lurg ólais éid aistear na láiscríonaí seo ó leabharlann duine bháin go dtí leabharlann duine eile tharla blianta agus an son féiére isteach go dtí leabharlann Acad a Bhríoga nó leabharlann Choláiste na Tríonáide. Thug ristord súntas dó go luaití lua leabhar chóirtas na catalóga san go minic, agus bhíoh chur síos nó nótaí breise a go bhfáil leo go minic, nó tá leabhar sa gabhán, nó tá nótaí luachmhar a bracathe sa chóip seo. Agus bhí fán ristord na cóipeanna sa a ahand dúis, a chomáile sin frám a chruthú ina bheartach sé an tólas sais díomhar seo a chiamád. Agus bin tús an leabhar, bin splánc an léirgeis, agus dás a leabhar a san. Féiére na ceis na móra a bhí gcuinnig an murtagan na chéile góid an leabhar san ná, cad a curach a gló sa Ghaeilge go generálta, cé a chur a gló é, cá háit, cahan, cáil na cóipean inis, an mó cóip a bhí ann trá, cé chomór a bhí an Ric Clód de printron, an mó agarán a bhí ann. Rih ghlacha leis na leabhar seo ar a tháinig dúir amach, bhfuil léirmheas na comhaimseir a gcuin. An féidir in éon rá a dhéobh na bhainsi. An neathaigh na bhuiilseáin seo isteach a tradiisiún na láiscríbhnaí ar chópáil scríbhethe iad. Inis bhí agus tá leabharlistí maithe ann, ach trórlistí nó finding aid atá úntad an gcuid is mó, nó áisina tagartha don scláide. Bhí ristord a dtírig scialta na bhuiilseáin sa a ancient, agus sin fág bhfuil leabharlista discúrsach nó discursive bibliography ar chlúdach leabhar sa gcuine. Íireacht atá ann na snáithinne éagsúla a chóirt le chéile agus an scéal ina umláine a ancient. So go hifigiúil tas níomid sim líon 1560 is a héan, tuisc gur bin sim líon sin a bhuiilseach an chéad leabhar clóite in Éireann in éan, a thugam mar ceadúin féin don beagán is faoi de siar leis. An chéad iontrail atá sa leabhar, churann sé síos the first book of the introduction of knowledge. Aber title. Is dócha go dánig an chéad agarán de san amach timpeall na bliana 1510 is a dó. Seans go bhfuil chumach aige chuide go bh hena féin. Sais leabhar taistil nó ólaí atá ann, Sasanach a stríg, dochtúir Sasanach duine a heistil I bhfad ó bhaile, agus is do hasannig a scrí sé. Cuirtar síos ann ar nósanna, ar aragadra, agus ar hangacha na hórapa, cabidil an tír. Agus buineann an tríú cabidil, the third capital, buineann an tríú cabidil I Héireann, the third chapter treatise of Ireland. Tá pictú ann don éarnach trodach agus said aige I féin ar thór mílta cín ina chud grúige. Ligan an túidir ar féin gur éarnach atá ann sa dáin ag tús na cabidle. I am an Irish man. In Ireland I was born. I love to wear a saffron shirt, although it be too torn. Ní dóilm neadar cad a cheapan Catriona Mariala sin ach ní dóilm gur sór ilíocht é sin, agus is léir gur híl búirt gur muintear bharbrathe a bhí sna Gael. Ach díal sim is ag go dogan bord nach na Gaelana ag deir na cabidle. Na hifracha agus frásaí go mhain fá úsáid as san óstáin don good is mó. So, wife, have you any good meat? Banity, ní raibh an tuisiil garamach aige. Banity will be a mahagot. Man, give me wine. Farity, tuair fin. Maiden, give me cheese. Colleen, tuair cáis. Litrú an bhéarla atá ag bord ar nó, agus an litir ghomh nó an cló gotach. Ach Gaeilge atá ann, agus dá bhrí sin iontrail aige sa lista só. Mar Harlíonn tá trí iontrail a gcuin féin uair go srisim míad 1560, boards na 1510, Mithridates sim líon 1550 sin leabhar le scoláire elvéiseach ina bhfuil nóta garid fin Éireann, agus leabhar charsfuil 1567, sin an chéad leabhar Gaeilge in á riamh
Ceartúchán aid the form of prayers and ministrations of the sacraments le John Knox. Fuil sioch a leabhar san inún éidean, ach is sa réim litrathe a dogamid an nuachail an bhoch a scríbach é. Agus beléir gribh anna hiiscint ag an té a dastrig John Carswell, Sean Carswell, an nail an litrathe. Tá rán bheoga ag a héin atá scuilte go maith ó héamh na madrachta dó, ach duann sé athrat a leis ar rán chlásachacha, dáanta díreacha. Agus cé go gáineann sé na scríbethe tradiisiúntas bheith cópáil, scéalta fé, thuaithe Déanann agus fiún Mícheál. Is léir go mbeadh Carswell héin a léamh na scéalta san, tá sin folasach ar an stíl atá aige agus duann sé ag puinte bháin, duann sé athratal fiú ar ormla ó agalah na seanarach, so is léir go raibh an teach san léite aige. Thosanig an Clódóireacht Ghaeilge in néidean fé dhearras im líon 1570 is héan, cíimiad an Clódóireacht an gcéadúir sim líon sin leis. Cló na banríanna ailí sé héin, thug airgid bhuaithe I gcóir an chló sim líon 1573 chun go bhíocht fé le an Ghaeilge don tumanna nó a ghilsiú. Rud in ar tharlaigh go dtí 1602 go garad sar bhuair ailí sé an bás. Idir an dálín curach dáin cráifach an gúil go híiste go gló, agus abadil agus catechism na Ghaeilge, sin buntrúir dá litrach an na Ghaeilge, sin an abadil, an abitur, agus tagas Christi. Agus seo an ó cearna chuir an leabhar san na chéile. Tá timpeall 1300 leanach sa Clóliosta, so stúmpa ceart leabhar tá ann, rianaíomid scéal na Gaeilge I gló ón tús an nuas go dtí an líon 1871. Ar nó is mó chur a bhain an tanga agus do bhaintear na hÉarans na céalta ó 1571 go dtí 1871. Agus fágad sé sin a rion gan áras ar an ábhar a bhíle chlórógan. Luas Hanna íireachtaí Eilish héin an Bíbl a chur ar fáil I danga an phobil. Fin líon 1609 bhí tagas Christi an tumanna nó agus leabhar na thornaí cuiteanna I gló. Sim líon 1611 tháinig freagart na brinsíosach ar an Múrain, fuil sioch tagas Christi Bonaventurí Ósa in Antwerp, agus curach amach an tathagráin I Leváin 3 bliana níos a dhéanaí. Ar an dáhéamh na Anglicánaigh im le clí agus na prinsíosaigh ar an Múrain más maile, bhí an Chlódóireacht rúchasach sais stadach sa tréimhse seo, níor leanacht an obair ar feadh bhad. Cha scíal fad a gáláin go buint le fíilsiú an ceannachomana ach go háirithe. Níor tháinig sé sin amach go dtí 1685. San 18 tháinig bora fé chlódóirí beaga áitiúla in éidean. Bhí sin níos fusa agus níos saoire leabhar chur a gló agus bhfuil ar na péintlithe leis rud a chabhraigh leis an Chlódóireacht Chaitlicach. Fé dhearra an 18 cíimiad leis an tíim sa tanga mar thuhantas náisiúnta agus mar ábhar taide do ársatháirí agus do scoláirí tangan a dul méad. Ar nó bhain tubaiste don Éileansa 19 ach feimid a lán ábhar I danga phobil fós, na mór bhilóga nó broadsides, na bailléid seo bhilóga móra os na 1830 mar hampla. Go minic buintear úsáid as litrú an bhíorla únta tuisc ná bech léamh na Gaeilge ag gach caintear Gaeilge agus táid sin fíor himúil. So cén fágur stoppamer sim líon 1871 mar sin? Well, bhí cúis na practicúla a buint leis a gine, bhí leabhar a fás ró bhór sin cúis a bhain, bhí 1300 leanach an hana. Chomáile sin bhreathmar nár bhiste or seolta leagin ag tús na 1870 agus tús na hafiochanna a dridúint linn os ar gáir. Bhéadig ar an méid faoi sioch sa Ghaeilge le líon na hafiochanna agus há a scéal féin ag an dréimhse sin. So má dheirigh linne
leabharlis de discúrsach ar fón a bheit láthir don tréimh se go dtí 1870 bhí mar súil leis go méidir go ndéanfaí athris a rinn agus go leanfaí don scéal. Agus cábhis beidir gur bála go bheith. Chomh maith sin tá clochmhíle háchtach san bhliain 1871 sin faoilsiú an dara hagarán do Grammatica Celtica. So tháinig an chéad agarán amach san bhliain 1853 agus scríg Seán ó Donabhain an scoláire nó táltha scrí sé léirmhas ardmhultach cúpla bliain ina dhé sin. Do bé leabharsan Grammatica Celtica le Johann Caspar Zeist a chur bán féin stadiar ólaíoch ar an luaghailean agus féachtar fós ar Zeist mar is ceart mar bhunathóir an léon Celtic mar higamíd an jobhé. Agus tá an dara hagarán le hébal a tháinig amach san bhliain 1871 fíortháchtach leis. Sa deir hir bhar tíomar agus sin beag a chur leis an gláir féin bbliain 1873 sin agarán do chóirta bheán ihe a churach amach agus leathanach tedal as leadan agus dáta breagach éid. No hása gin gur sa bbliain 1873 fuil sioch é, mar tá na profi fós ann sa leabhar an náisiúnta agus an dáta ceart ortha an son. Is dócha tuisc an teachs bheitsáis gáisiúil mar sódúil. Chuir an fuil seoir sonraí bréige ar a glúdach chuin cean glófií leis sin é. Agus tá alt ag Princias ó Driscoll marall ar seo. So conas a churimar Clóliosta le chéile mar sin. Thug an méid bhí ag risteart hena féin agus na ceist na taide sin a luas libh níos luúthe struchtúir éigen dúin. Ach chun na cheist mhuar ragart, cad a fuil sioch sa ghailean sa tréimh se seo. Bhí ar in na leabhar hain a ghaimsiú ar dúis. Bhí leabharliste ann hena mar thráite gom, ach tá bearnaí únta nó níor chuir lucht a néanta rompa gach a raibh teastáil bhuaine a chuimsiú agus a chláú. Tá sníomar mar sin le catalóga na leabhar an mór. Is féidir cuardach a dhéanamh ar líne díreach don tanga le cuid dos na hinil chuirdaigh atá ann, agus thug sé sin mór chuid na leabhar dúin. Bhuiine mar trí leis leabharlanna i bhfad ó bhaile leis, agus tháingamar ar roinnt leabhar fuil coipdóibh le fáil sna hiileáin seo ar an slí sin. I gás leabharlan áirithe, leabharlanna beaga speisialta, tugach ceadúin cuairta thuirtartha, agus tugach cead raideadúin féchan timpeall agus dul trí na seilfanna. Scrappa mar an scéal leis, orad agus a béidir linn, agus ní raibh cúntas Twitter tube, MyFace aige neachtar a gine, agus thug scoláirí eile cúnamh dúin go fial agus go flathúil, á chur ar súileh dúin go raibh le héad seo de leabhar ann nó go raibh coipanna ann sa leabharlann agus mar sin. Nuair a béidir linn in éon chur é déachamar ar gach faoi seáin sin héin chun cruisias ceart a dhéanamh ar an déantús, éon nótaí ann a chláú agus mar sin dó. Ar nó ní éitamis na leabhar ar fad a léamh ó clúdach, ach is mó lá chahamar a páirseáid tríú agus a tuairt súntas déanlaígur díal súnta sé dar linn. Agus ar nó bhuiine mar leas as tagartí sna leabhar hain, sna leabhar bhí clártha goin hena agus a bhain sí bonnig agus sa léthóir tánaisteach an taachtar íseachán eile. Ón dúis bhí mar máirte ar scéal na Gaeilgeanna i gló a insint ó thús deire. Inis bhí ráhanna eile ann, mar thámpla há catalóg mhuar de leabhar bhreathanaise le Eileen de Rhys, Libri Waliai, a fuilseach sa bhliain 1987. Agus sa leabhar san tugtar na leabhar bhreathanaise, tugtar in ord abítre iad. Nis chun tarbh a bhaint as an leabhar san, ní mór deit is a bheith got rim ré cad atá bhuait.
Okay? Ní féidir pátrúin nó ceangel idir fuiseán éagsúla a rahant. Seachas go dosníon cuideá leis an litir chiama. Deirech Risteor go minic, that book is an index to itself. Right? Agus ní á bhula mar leabhar a bhí sé árásan. Bhí murne a ddírig leabhar níos discúrsaí a chur ar fáil. So leabhar go bhéadfaí póirseáil tríd. Neadar an léthach éine ó clúdach é ach iad fá póirseáil tríd. Agus don duine atá a cuardach do rud ar le, há inéachsa ann. Níos mó ná céad lehanach ar ad. Choras le chéile iad le líon chéad díanamh lesálagus. Cuoine deasa. Há buntáistí as cuimse ag buint leis an scéalsa. Sé sin scéal na Ghaeilge ag gló a ancient in ord Clóliosta. Is féidir éon íseáin ar le a chur ina chóthaics láithreach. Tá a scéal féin ag buint le gach fuilseáin, agus duine míad ar níhe le cheart a thuairt dos na scéalta éonar sin. A há na meta scéalta ann leis, na fuilsethirí mar hápla. Má chaitheann tú tamil I léamh Clóliosta, seachas díreach áithadú. Tuairtha tú Clódóireacht faoi deara agus iad a tachtasteach sa bharige, nó ag imeachtas, cíthe tú tacht agus imeacht, seánraí agus téamaí áidethe na fuilseáin. So gléas atá ann don starí agus don scoláire litirthe, feictar dúin ar éanos, an scéal omláin behann ó hús deire. Má nistear an scéal go chronolíoch áfach, ní mór cinní áidethe a dhéanamh caithe na chontrálacha éagsúla chur an ord fe éon bblion agus ní dhéanach ord fánach a bhart. Mas féidir ord a bheith fánach, mas féidir le ord a bheith fánach neb. So thucríam mar sin ord a bheasamar a bheith I rúnach. Dúis áir dúchasach nabh aglasta, so sin fuilseáin as Ghaeilge díirithe ar dhaoine a raibh Ghaeilge a có, ach nar bhain go díreach le cuasaí creidimh, an sin ábhar dúchasach catlicach, sin creidimh a bhórbh, ábhar dúchasach protestúnach, agaráin leanta, an son sa cheathrúáit, le héadí an ála na Geire Más Trí le Seán ó Donabhain, Astrucháin ó Nualan, léiríonn siad san stádas na tangan, tugann siad léargas ar na tríocht agus ar na faoinse bhí ann, an sin graméid agus focaláirí, agus sa deire fuilseáin náfuil ach beagán Ghaeilge únta, nó náfuil Ghaeilge ar bithúnta, ach go bhfuilách leo a hebh star na tangan do. So bailúcháin de astrucháin éagsúla don badar, ní bheith mór an Ghaeilge an son, nó pamphléad ag molla de aglas na héireann níos mó úsáide a bhaint as an Ghaeilge. Okay. Bíú luan so gur churmar leabhar san áirimh náfuil coipdóibh ar marthan inniuh go bhistúin, ach go bhfuil fianna se iontaobh a gcuin gur bhhaindóibh trá. Mar shampla an fógara in aig I Mícheál ón líon 1595. Tá tagairt do son sna pápéir stáit, deirtar líon an son gur curach an fógara I gló I Mícheál agus in Ghaeilge. Tá coip a bhain don legan bíorla fós ann, ach go bhistúin níl coipar be fácathe don legan Ghaeilge, a chá iontráil aige sa lista mar bándó trá. Dál an scéal bhí do bhaointeras in pártaí Stephen gur chuir sé an táblaí le chéile dos na cnálacha éagsúla fuilseáin, agus tháina táblaí sin anáisiún mar léiríonn siad athrathe áirithe ag teacht ar an Clódóireacht Ghaeilge de réir chéile charna blianta. So cén tólas a thugtar in Clóliosta? Well, bratha sé sin go puinte ar an bhfuilseáin, ach go bunúsach thugtar an tedal, anam an údar agus an tunfronta, mar a háisiad ar an lehanach tedal. Tá cursias ann ina dhé sin ar an déantús féin, ar bhéad agus ihar na lehanach.
má há sunraí an Chlódóir a gin, tugtar an suniad, má úsáid ar cló Ghaeilge deirtar cén ceann a bhíon úsáid, cló Éilise Hain, cló Leváin, Elim, cló Leváin, Be, cló Ghaeilge na Roimhe, cló Maxan, cruthíochin an Seanachum na frontáin, cló Fóras a cruthíoch sa mbliain 1732 agus mar sin a raig. Dáil an scéal há nótaí a gin fé star na glóin a hain agus achhuimire úsáid na glóna, caihan a húsáidach iad agus cé leis go ráhadar agus mar sin dó. Agus cé gur lista leabh sin ar an géad échant, tuairtha tú súntas do rud áirthe ann mar hampla cló Ghaeilge na Roimhe. Duineach é sin sa mbliain 1676 do Propaganda Fide sa Roimh. Don inquisition mas meile. A cha bhuaile Napoleon bhí sé an úsáid sa rank sa bbliain 1804 i gcóir alphabet irlandais a bhuiil sioch i bóras. Réanos thneis go dtí na hantrálacha éonar linn. Taréis na sunraí féin déantús agus féin gló, duine míad chuir síos ar ábhar leabhar, ar chineáil, ar bhleán, má há dáanta éonar ann, tugad míad na chéad línte mar hampla. I gcóir ábhar curtha agur ó láistíonlaí, duine míad iirecht na faointí a ghaint. An son dearna míad leat cáil na cóipeanna fós le fáil, cáil cóipeanna de leabhar fós le fáil. Agus sa deire hir má dhéirigh linn cóipeanna láimh scríte don bhuiilseáin a ghaint, tugad míad lista dóibh sin. I gás teacs na áirithe ní linn a bhfuil a gcuine ach an tús, ní lánach an chéad iirecht na faointí sinna ahant agus a cóipeanna san ahant. Ní léon gáintar ibre ann tá fós le déanamh. So sinna go ná untráil in Clóliosta. Tá 1026 untráil ibhrithe in Clóliosta, so 1026 untráil, so nómáin. A cha sé táchtach cuioine bhéir nach leabhar omláin athá in scach untráil. Mar hampla untráil 256 féin mbliain 1815. Ní leabhar é sin ach píos an nuachtáin dá an Ghaeilge in almost do ghónal ó Conaill a bhuiil sioch sa Dublin Chronicle. An chiadúir gur nocht an tanga in nuachtáin go bhistúin. A da bhíon agarthóir a Dublin Chronicle with sentiments of shame and regret. Ná tiigh mór an do loch léite an nuachtáin an buntex agus curtar Ceartúchán bíorla fáil leis. An dáin hain anna himúil agus an taisteáine a ghain leis. Mullen na fille agus ní fistósa céir a bheith, mullen sé ó conúil go cranamh na gréine ach tugann sé cóirla do leis gan a bheithe a chur an mhaol I ggóric éanar nó jewels a hiile tásta gan go raibh ó conaill ceanúil ar na córic éanar. Tá ó conaill déir a filleidin tá sé ro úsáideach don tír ar cháda é héanana chur a gúntúirt mar sin. Leabhar atá I bhurmhórna an trálacha ach fiú an son tá cuideacha atá anna bheog. Mar hampla untráil 712 fin mbliain 1816 sin Black 47 17 an bhróin. Pamphlet grán atá ann chum winter an héireann ina gcurann an túidir a nachnid an Miláin winter na héireann go bhfuil daoine a fáil bháist an ocaras. Murach a baci ní bheachar í a díalta sa dhimmart ortha, tá sé uafásach. Go bhistúin nílach cóip a bhain den pamphlet ar marathon sin in Harvard agus ní lánach a 8 lehanach. So mar sin fullordah cé go bhfuil 1026 untráil ibhre ann ní leabhar iad ar fad. Mar a dúirt hana níl gauntar ibre ann ag ascairt as Clóliosta ag ascairt as a leabharsá. Tá súil againn go bheartach sé feimú mar sais léirscáil. Léirscáil ar
duineach éireacht chóirt in na Ghaeilge a bhapáil. Is féidir rudaí a chur leis an léir Scoil seo I dhéanamh níos crinne go dain a chasúla bin pe máchalaí atá ite go meisi ina cháir agus ina spreige leis. Ó tháina sé amach tháinig faoiseachán na ró eile chun solis go mbeidh iontráile cá sa dar hagarán nó san orlíne. Ní bhíon is go cá nochtaigh an Ghaeilge in áireamh chun sampla a bhain an lua faoi sioch leabhar sa bhenéis san mbliain 1823, so sa bhenéis 1823, in almost an batrarch Arménach, the Armenian patriarch. Agus tá Padar, sin píbeag, Padar, as Ghaeilge ann. Now ní bhainse I cuine lena le héad I leabhar in almost an batrarch Arménach. So seans go bhfuil blúirí beag go Ghaeilge spréite idir leabhar den saisan. A chá sé dechar taachtartha mar a bhfuil is agat go bhfuil I dán. Seans leis go bhfuil coipan a fós ann do leabhrán bheoga, do bhilóga agus do famphléad nar tugach faoi deara go díosá. Seans gur chóla sibh hena paradoxa Bradshaw duine raibh an rúlaige I leabhar. On a friend remarking of some old book that he supposed it was very rare, Sir Bradshaw, oh no, if it were rare, it would be very common. And is paradoxa atá ann, ach an rud a bhí a gceist ag a Bradshaw ná, má rathnítar go bhfuil seanna leabhar áirithe gán agus luachfar. Tuairfar airdo agus beidh coipeanna le fáil sta bailúcháin speisialtas I leabhar mar shampla. I leabhar an ollscoile aber. Ach a gás leabhar bheoga cuaracha nós leabhrán litrathe, no spelling books. Caitear coipeanna amach, titan siad as a chéile, agus ní chuirtar nachúnta. Mar shampla curach an catbrach leabhar cáiliúil litrathe I gló don giadúir san mbliain 1850 is a ceathair. Agus bhí suas le 3 hagarán iad ann féin mbliain 1852. Agus tá agarán omlána ann, agus níor fiú is cóip a bhain marthan dóibh go bhistúin. Cé gur pruntáilech suas le 50,000 cóip. So seans go bhfuil tuile cóipeanna I bhlach áit éigean agus nar tugach faoi deara go fóiliad. Mar ocail scoir, ba bhailm an deis seo a hapú a ríist chuin buchas a gháilt leis gach duine a chomhraigh lumsa agus leis an Olaf Sharp ná marin agus sinna gháilt do Clóliosta. Agus táimid fé chomhaoin mhuair ach go háirithe agus na leabharlanathe. Cúismhór áthais agus bhórtais dósa sé go bhfuil maireann I chonaláin agus furan leabharlan náisiúnta na héireann ag buint leas as Clóliosta as an léirscáil aisteach so chun cabhrú ló agus iad a digad tú éireacht chláirte na Ghaeilge agus á curar fáil séir an aisce líne don síl mór. Agus tá dain de leis go mechan an Olaf Sharp mórtas a chasan leis. So sin me ionsa gur bíle agah. Om leis geall ar din stoilm bhfuil tú. Tá mé nuachta. Well, dwi'n simply, cutting the galore, Grimnila Mahagad, a Vihel, Vision Harvest Special, Tan Special, and the Gursi Fitchrock, that Winnish and Fihish, so Vision Gahal, and tells of fake and turn over to her shul, or the V and ain't the special. And ich be chance again couple of cash to corner. Beter Gajakulum cash for the court or deuce. Louis to Shin will the Gatur shul again, Lorland Nashington Shin, wish a guest of beter lagan de Gachayanu den lower shin, maar te meal strichid lachnach on, agus kid lachnach den next on. So, Jerhan can you commit a bit in this fossig thing, you have ober agus Erlina. No, well, you know, Markina and some galua sa frosia so
gur bhailinn go mbeadh leabhar clóirte ann, ríiste is maith an technolíocht é an leabhar clóirte. Go bhfuil fá póirseáid tríd an leabhar agus tacht ar rud i gan chuine. Agus an bhil atá ann má chuirtar suas PDF nó a mar sin ar líne. Téann tú a lorag rud éigen ar le agus ní chur an tuain na in éon eile atá timpeall ar sin. Ach nó is féidir an dárá gur astal agus an leabhar clóirte bheith ann agus chomáile sin legan bheith ar fáid ar líne. Agus bhí legan ar líne ar feadh tamil dréocht don leabhar agus sin a lorag aiseolais ó henólathe. Ach mar tá mína gom do chuoine a chur an heisio rum ní lumsa an cópeart is leis an bhhuiilse thóir an cópeart agus tá siad na ddírig aige a dhéanamh ar leabharsá tréisdóibh é a chur a gló. A beidir amachchansá churfar legan do ar líne, mar bheith sé go húntaach go háirthe i gás leabhar an beag beidir ná bheith tacht có éis ar an leabharsá nó taidiúirí go baile ar nótá sin níos fós a rís mar tá sé trám th réon so níor bhailm bheith á Harra go bhaile. Si sin galant ar fad gur a maith a bhíhil cinnte agus is grálinn ar fad gatainne seo is grálinn an lór crua fásta so tuis bit goáin sin. Agus chomáile sin buntáiste mór a bhhaine le rud éige bheit líne sé sin gur féidir leat rudaí a cheartú agus a chur leis agus an teach an nua hunrú so amachchan so bíhann am dul sa trosan. Íntaach gur maithagad anis bhfuil ceiste duine bí an seo bhhaid se bhfuil ceiste go bhéan? Tá stoid go míon céit am gcónaí ach díochait bhíil ceach Is mar áir constanta. Brnóm ghfuil me déanach a ní am a bhí ar an ggóras a héine thuúirtan suas an dáta agus Bhín an rud céanna dó so áir. As stoilm ghfuil túsa scéal fáte mar bhí is minic a bhí me caint le Richard bocht nach marin agus sa mise ní bheith an job sin díanta go ceannaí wad. Agus is iontach an teocht go deo atá díanta ag an merteagaí. Agus is sé an troé nach bhfuil Richard an ar nó. Ach is iontach an teocht mar go dugann sé léargas thó lehan agus thó máise hóin ailte háireacht sa Ghaeilge ach líteach na Ghaeilge agus rotharsú I gaithe na Géalta. Mar sin gur tá anchóáirdeachas a Ghaeilge an bhirteagaí as an obair iontach sin. Bhí mí sé cuimhnóin sin bhuaim mo Critín agus in antiquity, in vindication of the antiquity of Ireland. Mas nó ní in Ghaeilge tá sé sin ach tá go leor Ghaeilge an. Ní cuilim neadar bhfuil is a gutsa as de heas of bhfuil sé gcuin sa lista mar ní cuilim gachrod atá sa lista ach mar bhfuil seanscar sin ceann atá le chur leis mar déir tú fiú marach leabhar Ghaeilge é má há Ghaeilge ná má dhéantar tagairt do láiscín ar mar sin. Agus tá go leor Ghaeilge stíhinn sin. Mar bhfuil sé gcuin bachorda mé chur lista agus é chur leis an dara hagarrán. Ní chuoinem díocha eiceáil in seach a bhí mar cuimhir an sin ar bhí tú caint se. Mar tá leabhar go mar hampla le sémas is séir. Agus rís ní bheith mór an Ghaeilge in sa leabhar sin leadan don gcuid is mó ach an son dintar athrotal é láiscíonn Ghaeilge agus dá bhrí sin agus buintear úsáid leis as an gló Ghaeilge agus dá bhrí sin há ionad aige sa chlóliste. Ní chuann tú síos ar na leabhar hain gcuireann ní cuioine mé sin a chuiread bhíhíl ón spleocha tá fáteam ar a leabhar ach sé sin chuir síos ar an leabhar fisiciúil mar ceartha bhfuil sé sin Tá so na tiisí agus ihar na lehanach agus ag taobh nó eile héad sin. Agus an dúch má há dúch dearagán nó dúch dómh don gcuid is máach má há dúch dearagán tugtar san leis. Agus chomáile sin duine chur síos leis éid ar na cóipanna tá ar maran, so dá meach cóipán agus bháitir me Garrel Screeter ar ex libris bháitir bhí Garrel an san duine míad iirecht na nótaí sin a hafad leis. Se. Gur maithagad a bháitir?
No, to sé fear special ar fad. But we ceist ag dunne bí eile. Bhaile dunne bí ceist a chur bhí an seo. Ní ecem dunne bí an sin a bhíhil sílam tá sé budnach te go díanais, sílam go gormis Jerry leis an sin a bhíhil a go ddíach sul gormis Jerry leis ceist fa go hían as go anna kid sa lór agus rinshhaid aistrachan leis ar thugta faoi deara tá bhfuil éon fatrún mar aber mis tá go an kid smooth an heistrachan a mit délis don one screeving and is seo ceist intinta generalta ach go ddíach no mit Den good is most loilem vi astrachóri Ghaeilge na féin bhaoine nach go leor astrachan dúchas a chur fáilt agus dá bhrísin béidir an text a raharú nó chur an urúint begáín. Go háirthas na lua heachsam as maile sa bhíb le héin tá cuid dos na heistracháin go húntaach. Samplatá ag duine scrí chana astracháin an nóhamna, not to be double-tongued, right? Gan tanga lum lecht do bheith got. Agus ríistí tá nachcaide sin fós gon lum lecht. Ach bigus bhí ar féin bhaoine nach go leor Ghaeilge an hever thuchasach a chur an méb le héin fiú. Agus chomáile sin cían tú ahrathe beaga dhéantar teach chuir sclaire ó chláiste tríóid I gló san líon 1600 chuige is a dachad is an né beidir ní cuioine manis na dátaí go ddíireach ach le lín aimim seir chumil ní cuioine manis dátaí crumid ach chuirach amach le lín chumil le agus astracháin ar heachs cráifach agus in sa bhonlegan sa legan bíorla luitar teach san na gáisiúla ar háirdeid bheith á léamh. Agus an astrachan Ghaeilge a rítar na teachsna so seachas scagin na léamh, bhfuil níor háirdeid feistí chonáin na léamh an teach tríníocht agus sin. So rís bhíad is dócha bheithchas a gotaí ar beidir gur astrachan cultúir sin, cultural translation. Ach de réir mar héan tú raig go minic tagansáis meach ar cháir an astrathóra. Taig ó Cnéaláin mar hampla a bhí gníomhach sa néomhhíisteag. Chorach sé sin astracháin amach agus ní féidir tuiscin de bhaint asta. Achas dócha bhí maithe tacht ar an dang as bhí an tanga héin fé bhrú. Agus chomáile sin bhí sé sin ag obair do chumin fotastúnach ag ní réine ann chun agur thorachtaí ar dócha chun a rá leis. Neadar cad is bríle sin. Agus is dócha dhimríoch sé sin clastan leis ar na daoine thugach airgad do. Chuir sé astracháin sort heachs fé chósaí eacnamíocht agus chósaí feramórachta. Ach níor aistre sé ach an chéad le agus an son chuir sé nótaí fada isteach dáanta as láiscríomh agus mar sin chuin an text a dhéanamh beganí níos tartúile. So is dócha bheith sim ag scoláirí a bhfuil gcósaí astracháin bheith simachá san áir atá chlártha gine slóla. Oh, ní líon áras fa sin cinse. Well, an session seo anis agus bhhailmsa a ríist buchas ó curia go leat a bhíhil as caint inta special agus a card feiceann mit sibh an chatan seo thugainn le CDD. Okay, slán agus banach. Gur míle maigh slán nis. Slán a bhí slán iarra dín go míle mahad. Agus a bhíhil fanny. Oh,